Saparo jalan. Masuak siko. Tapi lihat, tapi lihat. Tapi lihat. Masuak siko. Tapi untuk di sana, Kobong sana. Apo ko tim Biang Kerok? Oke. Ah, kobong ko tim Biang Kerok. Ah, abang ko bocah ajaib tim ko sana. Ah, ko lah lewat lo udah ko, dari tim Gelanter sana. Mario Manobe! Oh, salam satu langit! Bilin. Yang aus. Yang aus, awak. Subscribe, subscribe. Subscribe. Ya. Ha. Yang aus. Yang aus tu. Jadi kalau awak tanang sana, aia ado delivery. Oke, subscribe ya. Subscribe. Jadi, stay strong lah sampai di sebelah sana. Ah, ko sadang basabu-sabu ah. Ah, peserta sadang basabu-sabu, awak nan sadang basabu-sabu sana. Boleh, mandeh. Kepada dunsanak kami, kami selalu mengingatkan bahwa manang-manang, manang itu, manang di ateh indak jadi masalah. Disalasaian di bawah, jan sampai di bawah, di bawah, di ateh, di bawah. Acara ko adalah acara silaturahmi, acara kekerabatan. Dari awak ndak kenal jadi kenal. Acara ko adalah acara kito basamo. Cuma lain yang biasa. Jadi, salasaian samo manang di bawah dengan elok. Jadi di Pol B ko banang sadang basaua sanak, lah stay strong wak ikuik tasaua juo. Ah, ko. Ah, layang lah banyak naiak, jadi ko lah risikonyo sanak, kalau layang banyak naiak, ah, jadi basaua ko lah risiko di lapangan sanak. Ah, takah baa slogan awak, ah, pa layang-layang sanak. Layang buliah basaua, awak jan sampai basaua pulo. Ah, kaitu sanak. Ah, jadi yang basaua dipelokan, ah, diukua liak. Jadi dari muko pancang Pol B ko sanak, alah bageser ka muko lai, ka muko saketek lai ah. Di tampek biasonyo awak muko di babak panyalisiahan. Layang basaua, ko tasangkuik ciek sanak layang lah. Jebol di ateh. Ah. Abih layang ciek sanak. Ya, sekali lagi diberitahukan kepada layang-layang nan lah di muko, mohon untuk diturunkan agak jauh dari. Ko lah siap muko layang sanak. Dibawa layang lai. Richard. Ya, inilah. Jadi, layang patah ko punyo uda ko sanak. Gap. Salamai. Aduh, ah. Sidang layang masih basabuah sanak samo Pak Haji, bang. Samo Pak Haji jo layang-layang Pak Haji yang basabuah. Ah, inilah trofi yang akan kita perebutkan. Kami panitia menyediakan Jadi banang lah siap dibelokan sanak. Ah, kalau dibawa kancang dia. Ah, macam liak. Lang yang masuk lah. Ah, kau dah masuk aja ah. Pak Haji masuk lah yang pertama. Hati-hati. Satu, duo, tigo, ampek, habis. 20 ah. 20 ah. Layang Pak Ji. Pertama 20 ah, turun layangnyo, masuak. Bungo kapeh. Bungo kapeh, ko urang punyo ah. Ah. Mana sawo? Kau capui, dah. Ambiak, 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 basawo, nak di masuak doh. Jadi apa nama sawo kalau di ateh taruih je lah. Ya, kalau nyo minta, apa mudiak, Pak, so, siap. Caliak, caliak bana di ateh. Masuk. Masuk. Masuk lah, caliak sanak. Jadi bungo kapeh nak di masuk sanak, banang masih masuk. Mana, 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 mana mimpi ah? Mana mimpi ah? Mana mimpi, mana mimpi, mana mimpi? Nama dah? Angui kali dua ni kau. Masuk dari muko, dari muko masuk. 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 Masuk, masuk. Kapel ya, kapel ya. Masuk, masuk. Kalau bagi situ kita, tu kan dia. Nah, mantap. Masuk. Bebaskan, bebaskan. Banang sabuah tu, eh, ambiak lah, ambiak lah. Tabaliak, tabaliak, tabaliak. Ayo, terus baru dah. Yang ambiak ndak ko? Ambiak, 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 boleh. Jadi ambiak dah. Ambiak ko. Kau ambiak apa, kau ni lihat ke kafe ya? Bungo kapeh, bungo kapeh. Bungo kapeh. Kau ya, kau lagi nak. Ambiak cemeng ni. Pertama layang yo turunan. Tommy. Jangan putih tu pasti Tommy, penuh deh. Jadi, lamo dulu yang masuk lah sanak. Ah, yang tadi gagal taruih dek basawua. Ah, di yang Pak Ji santaro yang siap bakuanyo. Ah, pertama mereknyo. Khusus kita sampai samo tujuan rajang duo buah. Tujuan rajang yang tujuan leh. Pesawat tempur. Jadi apa sawah, tapi apa ada teh, taruih. Tadi masuk dah pesawat tempur. Kalau di bawah, boleh ambiak, kalau di ateh, taruih. Baliak, kalau di bawah, taruih. Cuba, tempur aja, cuba. Tempur tadi, gen, ya. Siapa? Tempur tadi, gen, gen, ya. Saya tempur, tempur, wak. Polai, polai. Saparo jalan. Jawi, jawi, kate. Jawi, kate, sana. Jawi. Tarik ketek. Onde bengkak, onde. Sabar sampai tingga. Onde. Oh, bengkak. Baliak, baliak, baliak. Wah. Baliak ketek. Hati-hati. Baliak ketek. Satu, duo, tigo, ampek, habis. 25. 25. Masuak. 21. Sabar, ampek, tingga. Peringatan. Hati-hati. Satu, duo, tigo, ampek, habis. Banyak 10 ah. Banyak lego. Jasa kelapa layangnyo turunan. Jadi sampai kini layang Stay Strong awak alun diukua, sanak, masih disoson angin dek Bang Noik, ko panitia lagi manunggu sambil main di pancang, sanak. Subscribe je lah. Maleh. Awak jelek. Yo. Madam air masuk. Saparo jalan. Pandangan dah kacau, pandangan, pandangan di ateh, pandangan di ateh. Pandangan di ateh. Bebaskan. Saparo ampek tingga. Pandangan di kanduan. Peringatan. Tolong pandangan di kanduan. Hati-hati. Satu, duo, tigo, ampek, habis. Sabaleh. Tapi alhamdulillah, adik-adik kamanakan kami tu masih bersimpati. Kini ada di meja panitia. Tolong diambil ka meja panitia. Terima kasih atas perhatiannya. Masuk. Dalam. NGB. Palestina NGB ko. Warna, eh. Warna mah Palestina ko. Mantap lagi ni ko. Peringatan. Hati-hati. Satu, duo, tigo, ampek, habis. 16. Ampek tingga. Tolong kanduan manangai. Peringatan. Hati-hati. Satu, duo, tigo, ampek, habis. Tigo. Geser sabalah kiri, talewat. Jangan talewat. Masuk. Masuk. Di sanak Stay Strong alun baukua lai, di wak agiah peluru, wak masuakan peluru, wak cileh sanak Karang Taruna. Di Bang Ade masih, wah, Bang Ade lagi masih maraso-raso angin, wak ikuin apo Karang Taruna sanak, yang wak cileh ko. Layang-layang nan lah diukua, tolong dikawal manurunannyo langsung di cat pilot. Di Panaiakan layang Karang Taruna ciek lai sanak, untuak manambahan peluru wak, untuak maukua. Nampak, stay strong. Stay strong ko masih maraso-raso angin sanak. Agak payah stay strong dapek angin tu. Karang Taruna di unjuangan. Ko abang sanak. Apo ko tim Biang Kerok? Oke. Ko abang ko tim Biang Kerok. Abang ko bocah ajaib tim ko sanak. Ko lah lewat lo Uda ko, dari tim Gelanter sanak. Di santa ko layang stay strong wak manggaripiak sanak, cabiak. Sadonyo ndak ado urang manumbok doh, nampaknyo layang ko tak bisa naiak tindak dah sanak. Jadi wak caliak layang Karang Taruna wak lu sanak. Layang stay strong nampaknyo lah cabiak sanak. Jadi tingga layang wak, layang tim Karang Taruna samo Padang Manubi lah sanak. Masuk. Diberitahukan kepada dunsanak kami, layang-layang Cibayang itu dibuek di Subaliak Aia. Di layang Karang Taruna awak lah masuak sanak. Sudah mukua. Karang Taruna adalah mancang, bebaskan. Tarik, tarik. Saparo jalan. Oh, jalan berdiri, tanang berdiri. Taruih! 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 Kuning, kuning. Ingatan. Taruih! Hati-hati. Satu. Taruih! Duo, tigo, ampek. Habis. Ampek. Masuk. Manang, manang, manang. Masuk. Bungo kapek. Lawa, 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 lawa. Lawa. Bungkahlah dulu, mana ado masjid tu, kira dulu. Masih yang masuk ke meja panitia. Tapi untuk di sana, waktu masih panjang. Di layang Karang Taruna awak tadi lah siap bukua sanak. Nah, di layang Karang Taruna awak poin tadi sabanta ko yang baukua nilainyo 24 sanak. Mudah-mudahan dapek juara. Di ko sadang diturun dek Bang Noek. Dan diagiahan ka panitia lah sanak untuak dicat. Buktinyo lah baukua. Jadi sanak, layang awak alah dicat, alah ka dibaok meja panitia lai. Alhamdulillah, layang awak kini dapek dukua, poinnyo 24. Baok ka meja panitia tu disalamakan lai. Jadi informasi, wah, informasi maliek sanak. Layang paling tinggi, layang yang paling tinggi, kini baru poin paling tinggi 29. Layang awak 24 sanak. Jadi lumayan banyak layang beko diadu. Bara aponyo. Jadi Bang Noek ka mambaok layang ko ka meja panitia lah sanak. Awak naiakan ultimate tu aceh lai. Pareman 24 jam, tu sadang dibaok. Sadang dibaok samo Uda tu sanak. Apa? Kenapa?